Альбина Васильевна Курбижекова ӧбекелеріне турыстығ чайаачы. Ол саблығ Кӧрбе родының хызы полча. Улуғлары тахпахчылар, хайҷы-нымахчылар полғаннар, кӧп кип-чоохтар пілгеннер, кибірліг чон полған. Ӧскен-тӧреен чирім мына Хоғайларда чуртаабыс. 8 часха читкенҷе Хоғайлар аалында чуртаабыс. Анаң кӧчкебіс Наалға, Наалға. А минің улуғларым, Кӧрбелер, тӧрееннер Пуғалар аалында, мына мында. Хоғайларнаң Наалдың аразында поған Пуғалар аалы. Ол Пуғалар аалында пістің улуғ-улуғ ағабыс, эме, алында пістің родыбыс Курчиковский, Курчей поған. Ол хаҷан на 1617 чылда паған, эме, Москвазар, казактардың піди тадарларды хомай хыстанын, эме, хопнаң пағаннар, ікі князь пағаннар, князь Кангула и князь Курчей. Анда оларды, эме, Ах хан Михаил Фёдорович Романов, эме, Грановитая палатада кирген, оларнаң сууласхан, Моол ханның посолы поған, и Джон Мерик, английский посол, оларнаң ох хада поған. Анаң аннаңар пирген охранная грамота, хайди тіҷеңнер, инородцев, малочисленные народы, чтобы, эме, тегбеске, хыстабасха. Анда грамоталар пирҷеңнер ханнар, Ах хан чізе. Анаң аннаңар постары ох иди, хайди поған мында орында сағидох халҷаң. Анаң аннаңар эмедең килгеннерге Том чиріне чізе, Томскха, Том тура. А воевода Гаврила Хрипунов тудып алған ол грамотаны. Анаң аннаңар тудып алған, хайди кирек, хайди поған, идӧк чат халған. Пастағы посоллар поған олар Ах хан чиріне, Россия чізе, Москва, Москвазар. Анаң аннаңар пу тудып алған ол грамотаны ӱзе тартып, ағамның пурнына кокоска тутхан. Анда, эме, исторический документаларда ол кокоска чоғыл, только, эме, тузаланып полбааннар ол грамотамнаң. Анаң аннаңар ол хайдағ-да воевода, а пу князь, хайдар-хайдар Сибирьдің князі. Анаң аннаңар ол тарынып, ӧкпеленіп парыбысхан, чонын пір сай чыып алған, и тӱскеннер пеер Харус чиріне, хайзы Кӧрбелер халғаннар Ағус чиріне тарааннар, хайзылары мында Пуғалар аалында, мында орыннанғаннар. Альбина Васильевна улуғларынаңар кӧп аймах чоохтар пілче, оларны хоости чоохтап сыхса, истерге уғаа хынығ, хайдағ-да нымахха тӧӧй пілдір сыхча. Хамнар поған родыбыста, хайҷыллар поған, ээліг хайҷыллар. Ағамның, эме, харындазы, неме, Соролах Курбижеков поған, улуғ хайҷыл. А алыптығ умахты ысчаң тӱңір хомыснаң. А шадығаннаң хахпаҷаң, ыспаҷаң, а тӱңір хомыснаң. Улуғ Холатай ағабыс алыптығ умах ысчаң ох, а тәйҷемнің, эме, Кульбистеевтер родынаң. Олардың Демиж ағабыс, Кульбистеев Дементий Иванович, ол ікі ээліг хайҷыл поған, улуғ хайҷыл идӧк поған. Анаң аннаңар хайзы кізілер хатхырады тиді, и пір сағынаң улуғ хайҷыллар, ээліг, пір сағынаң ээліг хайҷыллар. Хайди полар зе, Пётр Васильевич ээліг хайҷыл полбин. А Демиж ағабыс пістің 48 частығ ла ӱреен. Хайзы кізі тиді, эме, Пётр Васильевич Демиш ағазының омахтарын истіп ӧскен. Ол аны, Пётр Васильевич пірдее чох поған, ӱреп поған Демиш ағабыс, тәйҷеме 18 ле час поған. А тайым тӧрбеен дее поған, а тәйҷем иргеде парғалығ поған. А соонда Демиш ағабыс 48 частығда алыптығ умахтың ээзі хыныбысхан ана. А аның ээзі поған тізі кізі, умахтарының ээзі. Анаң ол хыныбызып, пірге чуртирға Демиш ағам анымнаң пірдее хынмаан. Анаң иди ол, эме, ол кізімнең чізе, алып умах ээзімнең чуртирға хынмин. Анаң аннаңар позын позы чох идінген. Кічігде Аля тахпахчылар, хайҷы-нымахчылар аразында тахпахтар, кип-чоохтар, алыптығ нымахтар истіп ӧскен. Пётр Васильевич поған иң улии, пастап палалар ӧспин, анаң, эме, туғаннары сӧлееннер аны пӧрдерзін тюхти, эме, сойып, кеспин чізе алынаң, кестінең ме тең, алынаң кесчең. Кеспин тиді аны тюхти сойып, анартаң тобыра тартып алыңар. Ағабыс іди пӧрді ӧдіріп, анаң іди тудып, тоғы, эме, тобыра тартып парыбысханнар. Пётр Васильевич анаң анар ӧскен, а паза поған Пётр Васильевичтең кічии, паза пу туңмазы Анна Васильевна поған. А ол изеп чох ырҷыл поған, тахпахчыл, алыптығ нымахтар пілҷең ох. Анаң кічии поған Антонида Васильевна Курбижекова. А ол поған изеп чох кеп чоох пілҷең. Алыптығ нымах чоохтирға хынмаҷаң, оға узун тіп, пілерін пілҷең ох. Ай, кӧглеҷеңнер парча, пеҷелер оға яхсы кӧглеҷең. Иң кічиилері поған Евдокия Васильевна, минің иҷем. А иҷем Пётр Васильевич ниме ысчаң нымахтарды пілҷең ох, кеп чоохтарды кӧп пілҷең идӧк, яхсы кӧглеҷең. Мин тӧрееннең ала исчеңмін Пётр Васильевичті, чон чыылҷаң. Тӧрееннең ала пілінмин ме, ис пілінгеннең ала стол алтында ойнаҷаңмыс. Пётр Васильевич одыр салды, ысчады, а стол алтында оға яхсы истілҷең, наңылас прям. Анаң аны піди ибіҷек идіп алдыбыс, анда піске чиріме пирҷеңнер, чіп, пір дее узубаҷаңмыс. Анаң улуғ кізілер таңнасчаңнар. Пу палалар ноға пір дее узубаҷаңмыс, тыңнаҷаңмыс. Тыңнаҷаңмыс, ол туста кічіг поғанда, оға кічіг поғанда хайдаң пілем, а но нымахтар полҷаң, но ноға ла узубин тыңнаҷаңмыс. Но хайзы палаҷахтар узупчаңнар анда стол алтында. Вот иди эстіп, анаң ӧзібіскенде иҷем ниме тахпахтасчаңнар. Пір хати, хаҷан Альбина Васильевна Сӱлектегі хоостығ хайалар музейде тоғынчатханда, Пуғалар аалның орнын тілеп парғабыс. Хайдағ андағ орын полҷаң, анҷа кӧп хайҷы-нымахчы тӧріткен. Сағам аннаңар кип-чоғы ла халған. Ол позының чонының тігі чолын пас парча, маңат килкім пас парча, ол позының чонының, родының чізе. Ну, искем, искем чонның исчеңмін, тігі ниме, хай ээзі, тахпахтар ээзі. Пастап ол ээзі тігі пістің оңдайдаң чізе, пістің оңдайдаң менталитеттер тізе. Есімізге килтірген озы. Тахпахтар ээзі. Анаң пір кізі тістір, о, татай, хайдағ ниме килген полҷаң мында. Анаң ол тарыныбыстыр. Сірерге мин татайбын, пасха чирзер ӱстезер тігзер чӧрібістір. Аннаңар тахпахчылар, хай ээзі, я, прай андартын килген чон, прай тахпахчы чон. Тахпахчы чон, кӧглер ээзі, прай андартын килген чон. Пӱӱнгі кӱнде Хара Ӱс хазында чонға сабланчатхан алай олаңай даа хайҷы-нымахчылар чоғыл. 50 чылға мында прай ниме алыс чӧрібіскен. Тағлар ла хайди турғаннар, ідӧк хасхайыс турчалар. Олар пу чирде чайылған кӧглернең полған чуртастың сын киречілері чіли тахпах кӧглерде халғаннар. Хаҷан даа кізі чуртаан чир прай хойығ арығнаң ӧс парған. Мына мында поған Пуғалар аалы. Ам анар піс чол чоғыл, алнында яхсы чоллар поған, ирт полбадыбыс. Сібе тӧзінде, анда Улуғ тағ тӧзінде чуртааннар. Пётр Васильевич анда тӧреен, Пуғалар аалы поған. Алнында Пуғалар аалына чыылысчаңнар чоннар, тахпахтазарға, хайлазарға, Абыған сағынаң килҷеңнер, Шыро сағынаң килҷеңнер, Алтын Сарыхтаң килҷеңнер. Пір сай анда чыылысып, анда кӧп поған аттығ хайҷыллар, кӧгҷіл кізілер кӧп поған. Анаң анар иди чыылысчаңнар. Пістіңнер чӧрҷеңнер ох анар Абыған сағына. Хайлазарға, кӧглезерге, тахпахтазарға. А пеер илееде чон чыылҷаң. Улуғлар чоохтаҷаң, улуғларыбыс чоохтаҷаң, олардың тахпахтарын даа кӧглеҷеңнер. Ам чол даа чоғыл. Алнында мин Пётр Васильевичті хоп, ағастар аразына чазынып, аалдаң иди килібісчеңмін. Анаң хайдар идер зе, аалдаң палан иди килібіссе, анаң анар хол тудынысып парыбысчаңмыс Налға. Налда алнында чӧрҷең паром. Пётр Васильевич паромда тоғынған ох, паромщик пол. Ам ол паром чоғыл. Суғ хайдар-хайдар поған. Аннаңар даа кічіг туста Хара Ӱс алыптығ нымахтағы ханым талайнаң кӧрінҷең. Пӧзік тасхыллар, ибіркі тағлар полҷаң полбастар ба? Пу алыптығ нымах пасталғанда, мин кӧрҷеңмін позымның чир-суғымны, анаң хайди ол харах алнында. А пу Пётр Васильевичтің даа омахтарында кӧрзең, пу Хызыл Хая, Хырых хурлығ Хызыл Хая, сыннаң даа Кӱлӱк Хаяның хыринда Хызыл Хая хырых хурлығ. А оларның даа, наверное, иди килісчең, олох полар, чирі-суғларынаң палғалыстығ. Мында тӧреен, мында ӧскен чон, теңнестіргенде, Ханым Талай суғ Хара Ӱс охсас. Иди сағынадым мин. Кічіг поғанда ол Ханым Талай суғ тіп, алыптығ нымахса Пётр Васильевич, мин аны сағынҷаңмын, Хара Ӱс. Иди. Талай суғларды талай тіп, аххан суғларды талай охтаҷаңнар. Олар чалбах поғаннар хайдар-хайдар алнында. Анаң сығара ол суғларды талай тіҷеңнер. Мында хоос сӧстіг кӧгге чайалған чон аразында сӧсті, кӧгні хайраллап, пӧзік паалап, килістіре тузаланып пілҷеңнер. Пу тахпахты Альбина Васильевна піди пастыр. Пір хати кічігде Антонида Васильевнаның тахпағында кӧлетке полып, читпірім сӧстерні ис салып, позының тахпағын сағынып алған. Сарнап пиргенде пиҷезі сағаа андағ тахпахты ирте сарнирға тіптір. Сағам 65-ті толдырғанда тахпахтап пирерге чарир теен Альбина Васильевна. Аттаң чазағда мин чӧрзем, арығ сағыҷым аар нимес. Алынаң пайда полбазам, алтыннаң аарлығ тузыҷам. Минің ағам полған Пётр Васильевич Курбижеков, хайҷы. Ам ол тӧсті апарча минің пиҷем Альбина Васильевна. Ол чахсы кізі, саблығ кізі, нымахтар пасча ол. Паза постың тілінең, хызыл тілінең пасча пірее тахпахтарды. Мин аны пӱӱн алғыстапчам, часхылығ ползын. Хаңыра хаңыр хастар-постар тиді. Хаңыразып киліп, иртескілеп чалар тиді. Хастар чіли хаңри мин килдім тиді. Хайди турбадың, харачка яры тиді. Пу сарын паза пір пиҷезі Анна Васильевнадаң халған. Ол саблығ тахпахчы, нымахчы полған. Анна Васильевна ойнаҷаң чатхан, ӱс строй пілҷең ол. Анаң ниме, анда музыканттар аны хайди даа чоохтидылар, чізе хайдағ стройлар. Аның полған ӱзінҷі стройы интернациональный. Нимелерді, хазыхтарды пасхали турғызып, анаң аннаңар хазах кӧглерін кӧглеҷең. Анаң хазах хыстары таңнаҷаңнар, хайди тадар инструментімнең, чатханнаң хазах кӧглерін кӧглирге. Алексей Васильевич Янгулов аның апсағы полған. Анна Васильевна кӧг сағын таап алды, Алексей Васильевич аны нота кире пазыбысты. Анаң иди нимелері полған. Инҷе-инҷе, олардың папка полған, мындағ хызыл папка. Пір папканы пиргеннер Георгий Иванович Челбораковха, ниме, сығарабыс тіп, сірернің кӧглеріңерді. А пірсін Нина Викторовна Катаева пиргеннер. Пір дее Нина Викторовна Анна Васильевнаң ади чоғыл. Пілгенде, пілбесчік полып, пір дее іди чоғыл. А ол хомзыныстығ, харағы чох кізіні іди кӧглерін, прай-прай кӧглерін 100 кӧг азыра пасхан Нина Викторовна Катаева магнитофонға. Позы Альбина Васильевна пилҷелерінің кӧглерін пазарға маңнанмин халған. Анда даа магнитофон даа чох полған. Че тахпахтар сӧстері паза пірее кип-чоохтар сағыста халған. Оларны ол пастап тӧрт халын тетрадьта пас салған полған. Писатель-поэт Галина Григорьевна Казачинова тахпахчыны хоос сӧснең пасчатхан оңдайын сизін салып, аны хоос тіп пазарға кӧӧктірген. А Союзха кірерде, име, амды Галина Григорьевна Пётр Васильевичтің 85 чазын иртіргебіс. Анда пістің, име, ӧме уже полған, тігі арғатағ. Галина Григорьевнанаң кӧр салған, мин тахпахтаптым. А сен, тиді, име, тахпахтарың пазатсың ма, сӧлептім. Пазадым. Анаң Галина Григорьевна, Союзтың 50 чылы полған, мині, тиді. А ол 99 чылда полған. Ол олох сидік чыллар полған. 90 чыллар. Хызым ӱгренген Петербургта, Академия театрального искусства, анда ӱгренген, ортын хызым. Ахча пирбин турлар. То ахчаны чӱлнең пирҷең, пиргеннер. Пір хатап чӱл пир. Анаң садыңар аалға парып. Аалда хайди, ахча тоже чоғыл. Ол чӱлді орнастырып, хайаха, хаймаха, картошка, иди. А мин иди чуртап, палам анда ахча чоғыл, ахча ызылбин тур ашха. Анаң анар мин прединфарктное состояние пол парған, тоғыстаң. Мині, эме, скорая помощь ағыл сыған, ікел сыған ибзер. Ам мында конференция полчады. Пір кӱн, ікі кӱн, ӱс кӱн, тӧрт, неделя. Амды халғанҷы кӱнінде Галина Григорьевна тиді: кел. А то сені, тиді, махтаптыбыс, махтаптыбыс. А чон, тиді, ам хайданаң ол махтаан Курбижековаңар. Анаң кел, тиді, мин сӧлептім, а мин чадым тӧзекте. Мин сӧлептім, пара албаспын, ағыртым. Минің прединфарктное состояние. Анда парза, ӧл парзам же. Ӧл парзаң, тиді, эме, член Союза писателей полып ӧл парзаң. Халған чылы кізілер халған. 30 минут ла чат халған, эме, тоозылар чізе конференцияның. Анаң анар Галина Григорьевна мині кір, тиді, мыны кире тартып алған тетрадкаларым хада. Позым ещё хайди-хайди хомай ещё. А мына, тиді, вот мына Курбижекова сахтазар. Анаң, ну, ол, тиді, кӧглиді. Ол, эме, позының тахпахтарын, аның, тиді, тахпах пазады, ол кӧглиді. Анаң анар кӧглиді теенде пу чон, тиділер, ну, кӧглезін. Ну, кӧгле теенде кӧглепскем чізе. Ам кӧрзем, чон анда прямо кӧглепскем дее кізілер, я, прям поэттер анда как раз мин, эме, секция, поэттердің секциязында полғам. А олар же с художественным воображением, чон сразу эмелепскеннер. Да ещё тахпах андағ ох. Анаң кӧрзем, иди удурлап турғанда. А мин сӧлептім ещё орыс тілінде тілбестидім. Галина Григорьевна тиді. Кӧглебе, тиді, орыс тілінең, тадарлап, позыңа хомай сых парбазын. А хазахтап сӧлеп тур. Тиді, уже времени-то, тиді, осталось совсем мало, ещё анда пір тувинканы кирек полған кирегі. Времени не хватает, тиді, а пулар сӧлеп турлар, кӧглезін, кӧглезін, а кӧглезін теенде анаң анар кӧглепскем чізе. А ол ӧскілердің тахпағы. Ах ох тас хылға мин дее сығарда, ах порам ӱніп сыхабын. Ах ох тас хылдаң мин ох инерде, ағаш ізерім кӱс полды. Сағам Альбина Курбижекованың позының тахпах кибелістері тілбестіглер алынҷа кинделерде, журналларда сыхлаан. Ідӧк ол «Сибен Арығ» алыптығ нымах пас салған. Мин аны хайди-да тӱсте кӧр тура парғам. Анаң анар Пу ам Тоолай Арығда идӧк пастыртып турлар. А узуп полбин идӧк. Анаң анар одырып, иске кір тур. И пас тура парғам, Сибен Арығда иди пас сағам. Пастап апсағым ол общий тетрадьті чізе, анда алыптығ нымах полған ниме. Хынмаан, мин паспим. Хынған, пастырға хынмаан. Анаң анар ол аны палтымнаң ӱзе кислеп саған. Ниме. А соонда всё равно пасхам, но иди алыптығ омахты ӱзе палтымнаң кислеп сағанда, мин ортхам ағырыбысхан, ортхам, межпозвоночный диск чіт парған. Мин піди сағынадым, иди анаға идерге чарабас полған. Ол піди пір ниме полған полар. Ол иди алыптығ омах чіт парғанда, анаң анар мині чатхызып, чадып алып, мин аны хатап пасхам. Анаң анар одырарға пір чыл чарабас полған. Мин ол Сибен Арығда чадып алып пасхам. Султреков Анатолий Егорович, эме, пір неделяда пір тетрадь пас салзам, тооза тетрадкаға, 18 листок, листтіг тетрадьха пас салзам, ӧкел салҷаңмын. Анаң мин піди турчадым. Ол аны кӧріп, хығырып, хайда пілдістіг нимес сӧстерді пазып ал тур хайди. Анаң пазох пір неделя парып, ибзер чадып, анаң пазох пір тетрадь пас салдым пір неделядаң, пазох ӧкел пирдім. Иди сығарғабыс ол алыптығ нымахты, Сибен Арығда. 2015 чылдаң сығара Россиядағы писательлер пірігізінің Хакасиядағы пӧлиинең устап парча. Тоғыс уғаа кӧп тее полза, че чайаачы тоғыснаң айғазарға тус табарға ох кирек. Мин пастап сағам повесть па, таң хайди килізер полар. Ол Монголиядаң хайди палаларын Адайға палғабысханнар тадарлар. Мынаң сӱрігде парыбысханнар, анаң анар возвращение, айланыс, тадарлап айланыс, а хазахтап возвращение полар ол книга. Мин аны пастап сағам. Ол кирек оға мына хыныстығ полған. Хуртуяхтасха парғанда піс кӱскӱзін, эме, чайааннар узир алнында Хуртуяхтаста азырирға пар чӧргебіс. Клара Ефимовна Сунчугашева парған. Мин амды анда кӧрігҷі ипчілер от азырап, суулазып, от инезінең, анаң тидірлер мыны. А мин отха кӧріп, анаң анар кӧр сағам. Піди отха кӧрдім, а кӧрдім Хуртуяхтастың, эме, анда, эмезінде, оградазында чізе столлар тур полған. Отха кӧріп, піди кӧрдім. Анаң анар иренек килген анар. Анда Имай ине килген. От ине анда, ичер ине, ӱзӱзі дее. Аны пассын тееннер, тиді, табырах арах пассын, ол иң сын ниме полған, сын ниме. Ам аны пазарға кирек, а тус читіспин тур. Вот ол писательлер ӧмезін апарарға кӧп тоғыс, кӧп тус кирек. Тиктең нимес пістің улуғларыбыс кізіні родтаң кӧрҷеңнер. Хан пастыра кізінің хылии оңдайы пирілче. Альбина Васильевна позы даа чоохтидыр, алыптығ нымах пасчатханда, ӧӧртең пирчеткенге тӧӧй полған, пірее нимені тӱсте кӧрҷең. Пір хати іҷезі аны теен ме хайдағ, Аля кинетін тадар пол парған. Сынап таа, ӱс абахай хыстың іҷезі позының сӧбірезінде орыстаҷаң полған. 40 часха читкенде ле тахпахтап сыххан. Хаҷан арға тағ ӧмезер чӧр сыхханда. 41 чыл школада тоғын салған, физкультура апарҷаң. Альбина Васильевнанаң хада тоғынғам 28-ҷі хакас школазында. Ол пістің физкультура ӱгретчізі полған. Хайдағ-хайдар иптіг кізі, сизіктіг. Олғаннар Альбина Васильевна килген соонаң школазар физкультура урогына хайдағ-хайдар хынҷаңнар, ойнап чӧрҷеңнер. Ол физкультура уроктарын олаңай ла иртірбеҷең, андар хоза хакас ойыннар кирген, хакас ӱлӱкӱннерін чахсы иртірҷең ол. Олғаннарнаң хада тахпахтар ӱгренҷең, тахпахтирға ӱгретчең олғаннарны. Олар кружокка чахсы чӧрҷеңнер. Аның ӱчӱн, ну, уғаа чахсы кізі. Таланнығ кізі. Таланын ӱлес пілчеткен кізі. Саблығ тахпахчы паза писатель Альбина Курбижекованың пайрамнығ тӧреен кӱніне чарыдылған тоғазығ Ағбанда Николай Георгиевич Доможаковтың адынаң библиотекада полған. Мында ағаа культура министерствозының алғыстастығ пічік читірілген. Республикадағы улуғлар чӧбінің адынаң «Род поғдархазы» орден сыйлап пиргеннер. Прямо кӧңніме уғаа яхсы кӧдір тур кӧңнімні. Чӱреем албығып, ниме, орден, я, совет старейшинға, эме, пістің улуғлар чӧбіне алғызым читіртім, орден пиргеннердең сығара. Но ам піди кӧдіріл полған кӧңнімнең улама илееде пазарға кирек. Алыптығ нымахтарды изімде пар пазарға, тус ла кӧмес, ам пу тоғыста тус полза, пазар име кӧп. Чонның пазылбин пӱткен чайаачызын істесчеткен телекейге саблығ учёный Валентина Евгеньевна Майнагашева Альбина Курбижекованың таланын пӧзік паалаан. Аның чайаачызы хоостыра ідӧк істезігліг тоғыстар апарарға чарир тіп таныхтаан. Итсе, наа ла пастапчатхан тахпахчыны хаҷан даа айтыстарда хыйыхтирға даа кӱстенҷеңнер. Пір хатап мині уғаа тың хыйыхтааннар чізе. Ну, айтыста, я. Анаң мағаа чоохтааннар, эме, кем хыйныхтаан, мин пілдім, только чоохтирға хынминдым. А сӧлееннер тиді айтыс алнынаң ох. Ну, анда заявка пирілген кізілер. Курбижекова пірдее орын полбас. Иди сразу сӧлееннер. Анаң мағаа чоохтаан Светлана Константиновна, ХакНИИЯЛИ-да тоғынған чізе. А Аля, тиді, мин хайди таңнам сағаа, ікіней хайди хынығҷохтар. Ой-ой-ой. Сразу сӧлееннер тиді. Курбижекова пірдее орын полбас. Иди иткеннер. Сценадаң мині сығара сӱргеннер. Че хынығ чох киректерні ол сағыста тутпинча. Хаҷан даа ачых-чарых кӧңніліг, андағ чалахай полбаан полза, хайдаң сығарҷыхтар мындағ сіліг кибелістер, чӱрек тибіретчеткен кӧглер. Саблығ хайҷы-нымахчылар родының хызы пістің чонның алыптығ нымахтарын, кип-чоохтарны кӧп пілче. Ол Испайны паза сарыннар аймағын, тахпахтар кӧглерін ол сағам піске читірче. Тарығып.